Myanmar Bima Federal Ye Democracy Ye Luke Yine Diam Yatamutwa Taibue Winnie Jagungo be the Bida Bangamia General Yutaitamima Dine April last of the year Natana Santa Kune Myanmar Bima Suinoda Tinja and Junibo, no? So General Dine Life Ma ညီမယူရသင်းကျန်နဲ့ကျွန်တော်တို့ဒေါ်လန်သင်းကျန်အကြောင်းကိုကျွန်တော်တင်ပြသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ဒီနေ့အကြောင်းအရာမှာကျွန်တော်သင်းကျန်ကိုဘယ်လောက်ထိအောင်စိုက်တယ်လဲဆိုတဲ့အကြောင်းအရာလေးလည်းကျွန်တော်တင်ပြသွားမှာပါဆိုတော့ဒီနေ့သင်းကျန်အကျိုးနေ့ကျွန်တော်ငငယ်ရဆိုရင်တော့အရန်ကိုကျွန်တော်တို့မျောခဲ့ရတဲ့နေ့ဒီပေါ့နော်သင်းကျန်ကျွန်တော်မြန်မာတွေရဲ့ ဆန္ဒလာရာသီပွဲတော်ကြီးထဲမှာတင်းကျန်ကိုကျွန်တော်ကအပျော်ဆုံးပါပဲအရင်တော့တင်းကျန်ကြီးအကြောင်းကိုကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့အမှတ်ရပါသေးတယ်ကျွန်တော်တို့ငငယ်ကကျွန်တော်ငငယ်တော်ဆိုလို့ရှိရင်မမေကကျွန်တော်တို့မောင်နှမသုံးယောက်ကိုလက်လေးလေးဆွဲပြီးတော့เนาะလမ်းလျှောက်ပြီးတော့ပေါ့ဗျာเนาะတကြံအစိုးအကတွေလိုက်ပြတိုင်းလည်းကျွန်တော်မှတ်မိတယ် ไอ้ตรงนั้นဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့အနည်းဆုံးပေါ့ဗျာเนาะအနည်းဆုံးဆိုလို့ရှိရင်ဟိုလေခုံးရှိတယ်เนาะရန်ကုန်တက္ကသိုလ်မန်တက်ရှိတယ်နောက်တစ်ခါကျတော့ဘီလန်းတို့အင်းရလန်းတို့ပေါ့ဗျာเนาะအဲ့ဒါတွေကျွန်တော်တို့မှတ်မိပါသေးတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ငငယ်တော့ဆိုတဲ့ဂျန်ကိုအရန်ကိုယူတွတ်တာလို့ပြောလို့ရအလောက်ထိအောင်ကြိုက်တယ်ဆိုတော့ไอ้ตรงนั้นလူကြီးရတော့ဗျာကျွန်တော်တ
ara li di ko chi pi lo tabo ri ja no a lo myo so ra ngin ngin dong a so yin chan lo di ni ya tin nyan wu no tin nyan chang ni chan lo byo chin da le par so ra tin nyan yong ma paik khe ma mi ya yong a byan la lo shin ba we la le so chan lo ngin ngin a plastic yin pyo li di we la plastic yin pyo li we la so ra chan lo ri ga ba lo le so ra ai plastic yin pyo ye na ra ga chan lo aim ma မှတ် မိ မလား မသိဘူး ကျွန်တော် တို့ အွယ် တန်း နေ ဆို ရင် တော့ မှတ် မိ ပဲ ဗျာ အရင် တော့ စီ ဘုံ နေ ရှိ တယ် plastic စီ ဘုံ နေ အဲ့ ဒါ ကို အဖုံး ကို အပောက် ဖောက် အဲ့ ရေ ပြုတ် ကို ထည့် အထက် ထဲ မှာ ပြီး လို့ ရှင် အဲ့ ထဲ မှာ ရေ ထည့် အဲ့ ဒီ ရေ ဘုံ ကို လွယ် ထဲ ထည့် ထည့် ပြီး တော့ လွယ် เนาะ ရေ ပြုတ် နဲ့ ဆက် တိုက် တာ เนาะ ဆို တော့ ဒါ လေး လည်း ကျွန်တော် တို့ မှတ် မိ တယ် တိတ် ပြော် ဖို့ ကောင်း ခဲ့ တဲ့ အချိန် တွေ ပေါ့ ငငယ် ရ ပေါ့ เนาะ ဆယ် ကျော် တက် လည်း ဖြစ် လာ ရော အင်ရှင်မှာဖြတ်သွားတဲ့လူတွေကိုပေါ့ကျွန်တော်တို့ရေလောင်းရတာပို့ပြီးတော့သဘောကျလာအဲ့ချိန်မှာတော့ကျွန်တော်တို့ရေဖလားနေပေါ့ဗျာเนาะဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်ရေဘုံလိုက်ပေါ့ဒါမှမဟုတ်ရှိရင်ဘလောက်ထိအောင်ဝရိယကောင်းလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကရေခဲဝယ်ထားတယ်ရေခဲဝယ်ထားရေခဲဝယ်ထားပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီစီပိုင်းတဲ့ဟိုထက်ရေခဲစိမ်းစိမ်းပြီးတဲ့အခါကျရင် အင်ရှင်မှာဖြတ်သွားတဲ့ဘသူမှမလွတ်စေရအောင်ခေါင်းကနေလောင်းတာပေါ့ဗျာเนาะအဲ့လိုမျိုးဒါတွေကကျွန်တော်တို့ငငယ်ရသင်းကြံပေါ့ကျွန်တော်ငငယ်ရသင်းကြံပေါ့เนาะနာရီကနေပြီးတော့တကြံရောက်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့တကြံမရောက်ခင်တက်လာလောက်ခရေကကြိုပြီးတော့မတ်လာ 29 အဲ့ရနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဆယ်တန်းအောင်တဲ့အခါကျတော့အိမ်ကကားနဲ့လဲတာကိုခွင့်ပြုတယ်အဲ့တော့ဘာလုပ်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့တငယ်ချင်းတွေစုเนาะစုပြီးတော့တိုင်ပင်ကြပေါ့ဗျာပတ်စံဘောင်းထဲ့ပေါ့ဗျာဒါမှမဟုတ်ရှင်လဲကိုပိုင်ကားရှိရင်ကိုပိုင်ကားရှိတဲ့လူကကားယူခဲ့ပေါ့စီဝိုင်းထဲ့ပေါ့ဗျာအဲ့ဒီကျွန်တော်တို့ခက်ခက်ဆိုရင်တော့ဘပလစ်ကားတို့စန်နီတို့ပိကက်ကားလေးတွေအ
ပြီးတတိယမြေ PI မှာတန်ချက်တွေ state show တွေနော်ရိပတ်တဲ့မန်ဒက်တွေတိတ်ပျော်ဖို့ကောင်းခဲ့တယ်ကျွန်တော်တို့တွေနော်ကျွန်တော်ကတော့အထူးသဖြင့်ကတော့ရိပတ်ခံကားတွေနဲ့ရိပတ်ခံကားနဲ့ရိပတ်ခံထွက်တာကိုတိတ်ပြီးတော့ကျွန်တော်သဘောကျအလွန်ပျော်ဖို့ကောင်းတယ်
So now, just now the jaya chuja jaga, balay sura kaja ro. Just now, dia ro dia le, same as sobu. Just now, sa jare, nau jare, no, same as sobu. Yam chida yam ne le. A chu the bi so the jama, just now ro deke siri ne yari solution. Jesus kaya ra, garden siya ra, apu miya. Alo garden si biro gari pay ne bi solution. A dzi ne dzi huba gadi ba gaja now ro, nau jabo biya, sa jabo, no, alo miyo. Biloshe huba di ba ku mong ni lan jui wo, da jenaru ke ga the jamo, so the jamo ga jenaru ga, amadi ari ga miaji, teke bu the jambo wa, ayanji da jeno, ayanji da, no, so lo jeno adwa ga adiga crazy ipse songa jeno the jamo yeba madama time la, da amoloshe yeba kan chwa malaswe. Jono alu mukane jibak yang cuaya lah, jono ada baca. Kalau sebab ngane dagreya, umat luji je, jika ngane lehreha, jono ada baca gila. Oh, ayam ada baca gila. So, dajah mac jono mama ye ayi le, si gila. Tadau gua mama ye ayi bo. Dajah boga, jono ga dicai di le, betul. Ada jono yue yau la biro enang jia, dajah ni mama ye ayi, jono di ni nak kulau biro biang. Enam jam lo, jono am yudum iya apa dia, jono lu di jepak kan cuaca. Aijong a jono am yudum iya dua, kuinga jono demi jinat dong alap sih. Tapi, tajang kapa mah tu, kuin sih mah rumah mati jam. Mati jam leka jono, yang jali dia tu ruji, wai lau nampoh, dia mula, bu kuin sih ni mana mati, enam mana mati wai lau. Ada jono tajang aij leka jono, jono amia. Tu yang bawa orang tu terbeli, bacaan lain sura kajar lo, wah bo, jangan lu terlalu yang mana, sura alam itu terbeli dia kajar lo, terbeli biro, ada jangan uli ya, emas ji de, no, cuma ji lau ni, umma, kubin ini sura ji de bo, now, dajama, emas ya ada kuah balai sura, jangan alam itu bo, lunge bo, ngengeng orang sura si, dajian lain sura, no, nenek bapa jangan lu piao bao. Nenek bapa tak jahar, boh no? Tak jahar ekah jahar, meja balok lagi leh sah. Tum bau uang gue boh. Jono re uli uang gue u tebi lagi boh. Kaliri tebu su boh. Tebi lagi. Tebi lagi ekah jahar, jono uli a balok leh sah. Jono rogu no tau mah sulu. Jono ru a balok leh sah. Jono ru kekas sah no. Jono ru yudan sah no. Mami bapa u share no. Tau siya ram lau bersih de. No mandiri lau bersih de. Banyak boh no. So ekah jahar. Jono ada ini yo, cuci ini yo bob, jadi itu adalah liburu baru bob. Ane yo, yo biar kita jalan sih, bule ini teka. Alu teka aja mah, iba mana guna cinta kuriya, hehehe, bodi ramla, pion ini aje. Jono uli apa lalu leh semua belagi, bula jio. Kau iba kan cua biro, tahu lalu leh jila kau buah kalipsen ini. Nasung jono ada ne, jono ada cap shot he, no? Alu mah iba kan mana guna lagi kah gong dua lagi ne. Nasib jadi orang jono uli bermuda ni Korea tu muda orang dia Thailand ni, not tu dia Thailand mo Thailand je uli. So lo jono apa? Jono lo tu jambu ayanji de, ayanji de tu jango jono lo amiran mianling de, DJ ni le tu jansu raga jono lo senala ya di boleh macam jono dua ka, tegaku, jiji be, eh now do jono lo ni ma biar ni video jono longer ni nasi wajah. Nenek saya, jono England itu awal lagi. England itu awal lah, oh, saya juga pernah ni di mana. Di luar ni di bawah dia, jangan jua jangan jangan jangan. Kau malih, ni luar Thailand mian, mian mian apa sih? Mian mian apa sih? Nasib awal orang suruh, ni mabih ada jangan uji biroli. Kau mah turun ni dudu, biasa na. Kau leh ada jangan jangan na. England macam orang ni mabih luar jangan masih buli na, masih dia kah jaro. Dia dijahat suraga, memang dia proper dijahat sama muka, no? Jepa dalam mau banyak surat kajar, ha, dekai ujuasi udah ya, memang dia lulu, cibiru, oh, kulit dijahat jahat lagi dah boh. Era ni dijahat buat jono belauti jile suro, memang dia go jono lebian, lebian jono amira dijahat galau jubi bian. Era jono ro bidu suraya dalar eh cima dia. Arah ni jenok keliri leh, ni mabih dijanggu, jazih jelo, jazih jelo jenok balu leh solo.
ตะจังกาละกูจนเราอยู่ไปแล้วเปลี่ยนนะเนาะจนเราดิโมคราซีสุดยอดเลยจับบีกูกางซอเลยอุ้งชูนี่บีสุดยอดเปลี่ยนนะไอ้ที่เปลี่ยนนั่นเนี่ยจำมาเว็บยาคุยเพื่อว่าไซมัสเซนผมไม่เซนเนี่ยอุตจังกูสีวายลูกดารีบาดเจ็บเนี่ยบาดเจ็บเปลี่ยวไปลูกเลยนะตะจังไอ้เนี่ยก็ชอบกันเนี่ยจนเราเลยคลีริกูชอบกันตะจังไม่เปลี่ยนเลยอะไรแต่เป็นแม่อันนี้เอาหมดอังกฤษมาได้ใส่เนาะอันยาจีอันยาจีอันยาจีเปลี่ยวผู้กางเนี่ยคลีริกเลยย
Tajangu crazy pichara. Nyama bima bidu nyazu. No? Tajandi, lumione mesai, bada nemesai. Nyama bima bui, nyama bima jire. Nyamara nyamaraya. Tajan so re yabi. Generoda gijibe. Soro, nyamari droga. Tajandi, net the kura. Tenja. No? Net the kura. Ne hongani, net the kura. So I maga two jajaga balas or jaru, ye long jar, dea demo, don't yell up jimba jar. So dabi, take a go two jaja. General Asheta Ashama so and all, the song crano baroshi, what time are so shale. Dabi me, the jenny the channing am up a loud gong gong. General, you ma be the jungle bit, general, your linen, danda, the dia, no? So, dine, tenya junima, no? General, yes, and no. General, the jungle block, you'll get Harry. General, go right now, the genie bureau. England will yell at Chima. Nema be my thing, Jarry, so I did Chima. Majum, you up, Shillari Harry. So Daddy go pian, you know, since I be you. General, you might be to be Daddy. Janeke Kalama, General, since I gia. General, you might be giga. Lolozega. May I like sick queriga? Sit your uncle to him with Juzanija. Dajamlo General Biduriga. Natana said to Kune, Favoila Dia Negrega. Lena Sweka, you do a tall anija. No, as I know, Lena me, Ninjas was an abjare how me all I know. Count de Gu, get that. No, Pansy Chong down, Nate Sat Town Cha. Dari Lola de Cajaro. General, you ma Biduriga. No, General, you ma Biduriga. Lena Sweka in Dolama Yarome, so Biro. Songcha Biro. Diva Didigudwa. Sibinari de. No, Yaya Lena Sweka Biro, General Dine Chichikaba, Dolanija. Soro, Lena Dama General Bibis of Machine, Debene. No, Do Mine Sare. No, Lutana Lirine, Dolan Laja. Alo Dolamido General. Diva Didima. Lena Kai Tech Webu send to any jar. Ado, General Room, Yama Bia, did that Didigo, Chichi like Lunga Lue Liri. No, Amyazu, the General, do you a Taiwe Lunga Liri? No, Amyajibe. No, Jagjali, Minkley, Amyajibe. Turori, Turoye, Bawari. Pesa Biro. Turoye, a Tatigu, Pesa Biro. Turoye, a pure body, a Toku, Pesa Biro. A Taku, Batana, Matabene, Dolan Tech Bowen, it die. No. General Dore down Emma Niare Sura, Emma Niara, but two babu. And they say it, assassinate. Assassa, yea, see anybody. Dabie, dilunga liriga. Takama, sit type, who get at it, lungeri mahoba. No, Dororiga, Takego, General Lulaza, Rua Bansuba. No, a yadari. No, Jandari, Nyazu. No, Naragajaro, General, Engineering Bame, Kumjudabinashin Bame. No, see, I want to do not beauty. Damlosian, let the mari, and the ajibe. Genosologene, a digger, main point up. Dilunga liri. No, throw a bori, jimmy, a daddy who pays up, you know. Doka, say a bounzo, come, you know. Dory down it, Emma. Generum, your ma bg, lula polo, a drop. Type well when he die. Generum, your ma bg, ah. Let's see, ma, general. Do dear lula, you type where you go, send to any number. General Sejo Ogani, Lumia Pulu Adra. General Dolan Tag Bwewini Jarapa. No? Torori, Pisa Nijar. No? Now General Dolan Yebori. No? The Cho Pakare. The Cho Nesak Hare. Town need him a young need it, Dolan Yebori. Town net down and she be or she. No? Thought Tururi. Torri and Lula Quinn is so shown it. Jan Duya let him a young. Next, I can't, and you back at it, and they say assassin in it.
ဒီလိုသူတို့ရဲ့ဘဝတွေကိုလည်းပေးဆက်နေကြတယ်တခါကျွန်တော်တို့ရဲ့မြို့ပြပျောက်ကြားတွေမြို့ပြပေါ်မှာနေပင်မဲ့ရန်သူရဲ့မြက်ခိုးမွေးပေါ်မှာဇင်းညံလျှောက်ပြီးတော့เนาะအပတ်ကိုဖက်နဲ့ထုတ်ပြီးတော့ရန်သူကိုမြို့ပြတွေပေါ်မှာအမဲလိုက်နေကြတယ်မြို့ပြပျောက်ကြားစစ်စီရေးတွေဆင်နွှဲနေကြတယ်မြို့ပြပေါ်မှာနေကြတဲ့မြို့ပြပျောက်ကြားတွေဆိုတာကလည်းသူတို့ဘဝတော်တော်လေးကိုစိန်ခေါ်မှုကကြီးပါတယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ရန်သူရဲ့အလဲကောင်းမှာရန်သူကိုနေရွက်ကိုတရွေးစွန့်နေတာပါเนาะသူတို့တွေဒီလိုပေးဆက်နေကြတယ်ဆိုတော့လာကျွန်တော်အနေနဲ့အဓိကတင်ပြချင်တာကဒီတကြံဟာဒီလိုတိုင်းပြည်ကြီးကပြည်တွင်းစစ်ကြီးဖြစ်နေတဲ့အချိန်เนาะကျွန်တော်တို့အားလုံးကခုနကတောတောင်တွေထဲမှာเนาะစစ်စည်ဆင်နွှဲနေတဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ပျောက်ကြားရဲဘော်တွေเนาะ LDF တွေ PDF တွေမြို့ပြစစ်စည်တွေဆင်နွှဲနေတဲ့မြို့ပြပျောက်ကြားတွေအချင်းတောင်တွေထဲမှာဘဝရည်ရင်းပြီးတော့ပေးဆက်နေတယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့သူရဲကောင်းတွေသူတို့နဲ့ကျွန်တော်တို့ကတသားတည်းရှိကြောင်းเนาะသူတို့နဲ့ကျွန်တော်တို့နဲ့ကသူတို့ရဲ့ဘဝတွေကိုကျွန်တော်တို့ကနားလည်ကြောင်းကိုကျင်းစာကြောင်းသူတို့နဲ့ကိုနဲ့တူတူပဲဖြစ်ကြောင်းကိုပြရမယ်အချိန်ခါဖြစ်ပါတယ်เนาะဒီတကြံဟာကျွန်တော်တို့အတွက်ကတော်လည်းနဲ့တကြံဖြစ်ရမှာပါเนาะကျွန်တော်တို့ဒီဒီလောက်တောင်စစ်ပွဲကြီးတွေဖြစ်ပြည်တွင်းစစ်ကြီးတွေဖြစ်နေတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့ဒီလောလောဆယ်မပြောနိုင်ကြပါဘူးတကယ်ပြည်သူစစ်စစ်တွေကမပြောနိုင်ကြပါဘူးဒါအပြင်ကိုเนาะမင်းအောင်လိုင်ကဘာလုပ်နေလဲဆိုတော့သူတို့တွေကတိုင်းပြည်ကြီးကိုချုပ်ထိန်ပြီးတော့เนาะအကြောက်တရားနဲ့ဖိနှိပ်လိုက်တာပြည်သူတွေအကုန်လုံးကငြိမ်ဝှက်ပြပြပြီးကြောက်လန့်ပြီးတော့ငြိမ်သက်သွားပြီးတော့ပုံမှန်အခြေအနေဖြစ်နေပါတယ်ဆိုတော့ကဘာကိုသိပြချင်အဲ့တော့ဒီအချိန်မှာသူတို့ရဲ့စင်နာတဲ့အကွက်ထက်ကိုကျွန်တော်တို့တွေဝင်သွားရင်ရန်သူအားပေးလို့ရလေကြမှာဖြစ်ပါတယ်เนาะဆိုတော့ကကျွန်တော်တို့ရဲ့တိုက်ပွဲဝင်နေတဲ့ရဲဘော်တွေသူတို့နဲ့ကျွန်တော်တို့ကတပ်သားတွေရှိချောင်းကိုပြဖို့เนาะခုနကထောင်နေထဲမှာပေးဆက်နေရတဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့တော်လည်းရဲဘော်တွေနဲ့ကျွန်တော်တို့ကတပ်သားတွေရှိချောင်းကိုပြဖို့ကျွန်တော်တို့တွေကတော်လည်းတကြံပါအားလုံးပါဝင်ဆင်နွှဲကြမှာဖြစ်ပါတယ်တချိန်ကျွန်တော်တို့မြန်မာပြည်မှာ Federal Democracy ပြည်ထောင်စုကြီးတည်ထောင်ပြီးတဲ့အခါမှာမြန်မာပြည်မှာစစ်မှန်တဲ့ Federal စနစ် Democracy စနစ်တွေရရှိပြီးတော့လူ့အခွင့်အရေးတွေအပြည့်အဝလေးစားပြီးတော့တိုင်းရင်းသားလူမျိုးပေါင်းစုံအားလုံးကเนาะဒန်းတူအခွင့်အရေးတွေရတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့ကြံကြီးကိုပျော့ပျော့ကြီးဆင်နွှဲကြမယ် Federal Democracy ကြံကြီးကိုပျော့ပျော့ကြီးဆင်နွှဲကြမယ်เนาะကြံကားတွေနဲ့လဲကြမယ်တကြံတန်ချက်တွေတကြံအဆိုကတွေနဲ့ကျွန်တော်တို့တွေပျော်ကြမယ်ရှင်ကြမယ်တစ်ချိန်တည်းမှာပဲကျွန်တော်တို့တွေအခုလောလောဆယ်တော်လိုင်းကြီးဖြစ်နေတဲ့အချိန်ပြည်ရင်းစစ်ကြီးဖြစ်နေတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့ရဲ့သွေးတောက်ရဲဘော်တွေကျွန်တော်တို့ရဲ့အရဲတော်ဘုံတပ်သားတွေသူတို့ကိုကျွန်တော်တို့စိတ်ဓာတ်အားဖြင့်အနည်းဆုံးသွေးစီကြောင်တပ်သားတွေဖြစ်ကြောင်ကျွန်တော်တို့ပြကြဖို့လိုပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီတော်လိုင်းကြီးကနော်2021 February 1st ရက်နေ့ကနေစလိုက်တာယနေ့အချိန်မှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကအောင်ပွဲတွေကအလီလီရနေပါတယ်ဆိုတော့ဒေဂျာတာတခုကကျွန်တော်တို့ဒီတိုက်ပွဲကကျွန်တော်တို့နိုင်ကိုနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်ဒါကိုကျွန်တော်ပြောချင်ပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီလိုနိုင်ဖို့လို့အတွက်เนาะညံ့ညံ့နိုင်ဖို့လို့အတွက်ကျွန်တော်တို့တွေအားလုံးဝိုင်းပြီးတော့တက်ညီလက်ညီနဲ့เนาะတိုက်ပွဲဝင်ကြရင်တကယ်ကိုကျွန်တော်တို့ရဲ့လွတ်လပ်ရေးပန်းတိုင်ကြီးကမဝေးတော့တဲ့အနာဂတ်မှာလက်တကမ်းမှာရောက်နေပါပြီ။ကျွန်တော်တို့မြန်မာပြည်မှာလက်ရှိကြီးကြီးလိုက်เนาะလက်ရှိကြီးကြီးလိုက်ပါ။เนาะဒီရပ်ပိုင်းအတွင်းမှာဆိုလို့ရှိရင်တိုက်ပွဲတွေပို့ပြီးတော့စိတ်လာတယ်။ကျွန်တော်တို့ဘက်ကအောင်ပွဲသတင်းတွေနေ့စဉ်အများကြားလာတယ်ပို့ပြီးတော့တစ်ချိန်တည်းမှာပဲစစ်ခွေးတွေရဲ့ငိုကြွေးတယ်ငိုညီးတယ်ဥရက်အတန်တွေကလည်းမိုးသွညံလာပါတယ်ကြည့်ကြည့်လိုက်နော်ဒါအပြင်မရလိုက်တော့ဘာလုပ်လဲဆိုတော့သူတို့ရှုံပြင်းရှုံနော်သေပြင်းသေဖြစ်နေတော့သူတို့ရဲ့နော်ဒီစစ်ခွေးတွေကျွန်တော်ရဲ့လက်မှာအဖမ်းခံရတာဒီမနှဲပါဘူးနေ့စဉ်နဲ့အများကြီးပဲရှင်လျက်နဲ့မိလာတယ်ဆိုတော့ဒါမြမသမိုင်းမှာတကယ်ကိုဒါသမိုင်းသက်တယ်ပါပဲနော်
Soro balo le so jono pike re japa yang aso yin. No? Jono dhre dhku dhicha jono tui lai ke. Ara ka bha le soro. Tamma li zhe li ga. No? Sikhoi li zhe jo. Pei mi ni re che. Ewe che ma longa u pei mi ni bi. No dikao ni go jono ruba ka tola yi yabo ri ga. No BDF di LDF di ga. Wind up yi pei so ni bi. Alo che ma. Dikao ni lana chao chao ro. Lana chao chao ro. So shema solo she le. Jenaru, asyik mili, lana cara kau ni, macam ni. So lana cahu cara macam cima, no? Balok le soro. Jenaru sima, jenaru bama, lana cah masuru. Lemnya ni labiru, bongje labiru, tu sekui cincangu. Leda kau ni cida ku labiru, tak tuan bawa. No? Di kau ni, nak bayi belajar apa dia? No? Bajang le soro, apa kau yang macam sa? Adi itu lagi, no? Lada cama suru asap siap lagi. Dadi, anak seniye, lawye. Jeneral degego demokrasi, seno abdi wa sihir time biri. Lu kui abdi wa sihir time biri. Lu go lu lo miamiro lu gontel ka, tambo abdi wa sihir time biri masuru sih. Tiap, tiap, ay tiap ke ada guru ma, tambo thare. No, todo, nyama biya anashin, sesah. No, pidu gole, ada ciri lu dulu tu boleh matabu. Pidu gole, lulu tu boleh matabu. Tapi dulu ye sekui ye kui ni. Arau jalan dulu wa, lama jek lingak kelilau tau, tu boleh matabu. No, arau kapal lu le suruh dulu ka, cingin gua sah pelak. Tapi oh, dah mula ni ka, yang ni sikit. Yang orang suruh sih, turut terhega, tak biri bari. Biar mi bahalau le suruh. Ache je biar biru, tak biru, biar sengkan ah. Suruh turut sih mah bahvesi dale suruh. Turut ye anak dimiliki kubesi. Turut ye kujuosi buat kubesi. Taka anak sini, neun tanshui, aku meow lah, kolong tujuh. Aro sekuiri, ye kuiri. No, di kau ni kolong. Anak si yang dua bu, sepana bu, siapa yang ni jahre kau ni? Turun ni di, lawa lawa, orang nak tema, orang nak mesti lu dah, turun lawa ni jahre, cerita. Turun apa gua lawa, lawa, cak lingga kelirau dah, lawa tak mumi tahu. Ada apa pilih lepas gua dulu solusi, sekarang ni urai dani, hong ni dani, ni dua ni dani, no, tenaga dani puja lah, no. Soro agusoi me live mo solusi, toro cici mo, tak yira le hari, jempun ada hari tu, niaji be, no araga bahagia biang ni le soro, toro ni senja di le biang biang biro, tak di le biang ni bi, no araga biang, no, soro sekui le kau, no, bahagia le soro, dua cici no, dua jago dua biora, kui bi wa bi, leza lipsi ni bi, no. Jemaah tu kuhar, pinen tunggu lagu, kue wni yar eh. Dah dulu ni jepun ni jaran, no, no. Berita udah memang di bene, no sekui ni. Mesti dengen, nak dengen ni, no. Lada ni aku bawa memang di bene. Atau ikhamu udah ni jaran eh, no. Nada jauh dulu ya buah balai suro, no. Yupin udah ya kuah lalu lupa ni bi sobiro. Dulu ni di June bi, no. Dulu ada dia. Jangan mahu mesiru aku sura, turu kura itu tidak, no? Tidak ada apa, anak seni ada turu dongcha ni aku, turu tu biru, dia biru, jempol ni ada ni, aku tu lain lain ni aku nasi cuit ni, no? Takkan turu ni, jangan orang ya turu wipe, takkan, no? Ambil dia cemau ni kah ma, pemi dia kah ma, sejauh tu jauh ni tu jauh ni, makanya ni aku buat, no? Dah lepas itu, ni dia mah turu pelala, jangan orang ya ambil dia, pula biru ya lari, no? Jangan lupa dulu pinjau orang jauh ni, no? Soro, lawa aku dulu apa biasa le soro? Semuanya bima sedai ni ni, sedaga siapa ni bi so biro? Tapi biro jempol ni ada hari, tuai lah hari. Hari ini bosu le kau, no? Tu nenek dong ni si bi, mana bihu le, no? Naya kat dong ya lau bija bi, cuci, biami si rentua hari le. Ada bahagia biasa le soro, mana luzaru boleh mesiu? Turun tadi le piong ni bi, sini le pan ni bi, sini tadi le jang ni bi, jaga ladu, no jago piang ni lah, macam tu. So,
Atau dua balu leh sura. Wu nenek nenek jeje nenek tanya tu lom ni dah mahuk busurau cunop biasa lah. No, pada masa sura degilu dah mian lagi sih ma. Luai anshi ji. Tiga ni apa ni mule? No, atau aku lolo se turuga sekui leka. No, turuga lezara lepse nai ni. Turuga bau jagu lepse nai. Atau bapa leh sura nenek nenek jeje malu bane manja bane. Hei, ni sekui le minum apa biasa? Minum tama tapi ni. Taka biar yang ni makau biol eh biol ni, no, lusa tozi ale macir aku. Dah jam lo dilupsi ni lah. Macam ke mah menori ye, jam pasti sejak bungaroh biduri alonga. Am nyepi cemau biro, nyama bima degego semane federal demokrasi pirang sujiu, ya ang di sang jam apa sih de? Eh, ni cengja ye, si azumu julun hari kau ni, no, naga jaro. Di dekat ubi dua majulah ni, cima do jazwe mujiri, crimes against humanity julan hari kau ni, mayang ni nergo abang bari, alu mayo kau ni alu jozingu tak kuteh, no, no, kujari sekuiri, no, toroye sekui boji, tumbuh surya kau, mire kajaro lebeu, joci dah kuiwe cima bo, lebeu joci dah. Jauh cerita video, no video awal lain boleh biarlah dekat jauh. Toro ni macam ni yang lain sih ni, no. Toro kui kui jenis lor, kui kui jenis u, atau kui kui jenis lor kui jenis kui na, kui na video, macam lain gua dia video, sejarah ni sih. Kau ni, no kau ni, ada aman dia we, mana sejarah ni, negara awal mana yang biar ni kuno, macam lain baru biar leh dina jauh ni, no. Ada dua bahaya lain sorok, no? Boji tomenga, tetapi cibo tibo bod lah ari, tetapi masih bulah ari. Ada, jangan roga biasa ni. Nego gerega ku, tetapi masih dah, no? Tetapi yang dua biso gerega lumba hokau, nego gerega ku, tetapi masih dah. Tapi yang tomen laga ro, tak kiu masih dah, no? Nampak macam sejak kali cici. Bodoh tau ni ngerti dia, mesti dalam si robu ni macam apa? Cepat ni bi, padu malam bukan robu, no? So ro, ada jam lo berjiji ni, pikir dia bangga game changer sura puai kapa, no? Surong itu dia, melayan ni abang abang terdai ku, tadi si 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 benai lu si, pelak so biro, tangji ni tamat. Ayo sama dompet sura kau ni mah bau, tak kau musuh sura kau ni mah bau. Biar ni sah bijak zipun leh sura. Jadi muda kau dolar terhal, no? Dada no? Biar lah. Jadi muda kau dolar terhal, mian diri, no? Jadi muda kau dolar terdang bimbing. Bojoji tu bojoji, nasa kau puai weni, no? Soin bawa, tengah aku simpan air lusin, dolar terdeng, no? Game changer sura, kebaya ye ye mah jauh ni de, ni mah biar di binyasin, di binyasin ni ka, suba miro, surong bi fokar. Ma ala, no time itu biar siang, biar siang ma ala. Di kanggu, daya ya, senya ya, senpenai, American dollar, tetam peme supiro surong bi fokar. Ado biar jenaka, tomun sura kau ni senya umi si, melo takuai musura kau ni le, senya umi si lah. Tengah orang sedar dia, wala bisu dia, mana kau ni ya, lumba hau dong, no, kui ni pihon. Tengah aku dah mohon siro. Tapi yang pihon ni jaga le, NUGM mahabiyam yang terus bobi, no, so lelaga ladari, no, lelaga yula lusi, dolar belau bime, lelaga pihon CP ni lusi, dolar belau bime, no, so biro, kalah lagi, surang wili, tau lagi, lelaga ni jira ni jarma. Cucu ni yang war. Ado, lelaki kau ni, minori, saya Google loh ini. Google ya jodoh MPC, chance, di baka energy usah tuh, no, pintu yang gue lupa ni usah tuh, daya dalan gak lupa ni usah tuh, usah tuh biru, ni ni alat macam lewe, no, lewe ni gue pasi ke, minor buat ni, asal naik lama, no, suci le ya me, pintu gak le minor sungguh pime. Eh, dah mahu minum sebiji, my twin nabe so ye, leraga kau ni.
အခုပြီးခဲ့တဲ့ရက်ကပဲเนาะကဘာတဝန်းကမြမပြည်သူတွေဝိုင်းပြီးတော့เนาะပဇင်းရိုက်ဖို့လို့အတွက်ပတ်စံကောက်လိုက်တယ်ဒေါ်လာ100ကျော်ရတယ်အေးမကြခင်မှာမင်းတို့ရဲ့ပဇင်းနေရိုက်ချခံရတော့မယ်ပြစ်ချခံရတော့မယ်เนาะအဲ့တော့မင်းတို့ကောင်းနေအဲ့ချိန်ကြမှာကျွန်တော်မားပါပြီဗျဆိုပြီးမလုပ်တော့မရတော့เนาะဆိုတော့လက်ရှိအနေထားမှာကျွန်တော်ပြည်သူတွေကိုတင်ပြချင်တာကကျွန်တော်တို့တွေနိုင်နေတယ်နေစနေမြအောင်ပွဲတွေရနေတယ်စစ်ခွေးတွေခွေးတွေဝက်တွေတေပြီးတော့ခွေးပြေဝက်ပြေပြင်းနေရတယ်ဒါအပြင်အခုကိုသူကောင်းတွေကိုခွေးလိုဝက်လိုကိုမိနေတယ်အရှင်းသုံးပန်းเนาะဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီသတင်းစကားကိုအဓိကပေးခြင်းတယ်ဒါအပြင်ကိုကျွန်တော် live ပေါ်မှာတွေ့လိုက်တာကိုကျော်လှဦးဆိုတဲ့တယောက်သုံးသက်တင်ပြထားတဲ့ဟာလေးတစ်ခုကျွန်တော်ပြီးသူကိုကျွန်တော်ဝင်မြကြတယ်ဆိုတော့ तू อ่ะဘာကို तू อ่ะပြောပြထားလေဆိုတော့မော်ခီးမှာအတိုက်ခံရတဲ့အခြေအနေเนาะဒဏ်ရာရတဲ့စစ်ခွေးတွေစွဲမထုတ်နိုင်လို့စစ်တပ်ထဲဂရဲချမှုတွေတဲ့เนาะ၃ရက်ကြာတဲ့အထိစွဲမထုတ်နိုင်လို့ပြစ်ထားလိုက်ရတဲ့စောက်စစ်ခွေးတက်เนาะဒီကောင်တွေကိုဝိုင်းပတ်ပိတ်ဆို့လို့ဒဏ်ရာရပြီဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒီကောင်တွေရှင်းစရာလားမရှိဘူးဘယ်ကောင်းမှလည်းလာမကြတော့ဘူးနောက်ဆိုဟိုတနေ့ကဇလီမြင်းနဲ့လာပြီးတော့ဘုံကျဲချပြီးတော့အစပါဖြောက်ပလိုက်တယ်နော်နောက်တစ်ခုလက်ရှိကျွန်တော်ဘီသူတွေကိုသိစေခြင်းနဲ့သတင်းကောင်းတွေပါသတင်းစကားတွေပါနော်မုံရအထက်ကားလမ်းနေမှာမှတ်ပုံတင်စစ်နေတာကစောက်စစ်ခွေးတက်ကမဟုတ်တော့ဘူးတဲ့နော်ကျွန်တော်ရဲ့ LDF တွေပြည်သူဘတ်တော်သားတွေဖြစ်နေပြီတဲ့နော်ဒါကျွန်တော်တို့နေ့စဉ်သတင်းတွေမှာလည်းကျွန်တော်တို့တွေ့ရပါတယ်လမ်းကြောင်းကိုအခုစစ်နေတာလုံခြုံရေးယူနေတာကျွန်တော်တို့ရဲ့ပြည်သူဘတ်တော်သားတွေเนาะဒေသဆိုင်ရာကာကွယ်ရေးတပ်ဖွဲ့တွေကျွန်တော်တို့ရဲ့ပြည်သူစစ်စစ်ဓမ္မဘတ်တော်သားတွေဖြစ်နေပါပြီနောက်တစ်ခုဘုဒ္ဓလေးရဲစခန်းကိုတဲ့ကိုဘကဝင်တိုက်တော့လဲစောက်စစ်ခွေးတွေမုံရွာကနေပြီးတော့စစ်ကူမလွတ်နိုင်တော့ဘူးတဲ့เนาะရဲခွေး18កောင်ទេပြီးတော့စကံကိုပါကိုဘကသိမ့်လိုက်ကျွန်တော်ဒါပြန်ပြီးတင်ပြမယ်နော်ဘူးတလေးရဲစကံကိုကျွန်တော်တို့ဒီဘက်ကဓမ္မဘတ်တော်သားတွေဘက်ကကျွန်တော်တို့တွေဘက်ကဝင်သိမ့်နေမုံရွာကနေစစ်ကူမလွတ်ရဲတော့ဘူးလွတ်ဖို့လည်းအင်အားမရှိတော့ဘူးထွက်လည်းမထွက်ရဲတော့ဘူးအဲ့တော့ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့တို့ရဲခွေး18កောင်တင်လဲတင်ဒီကောင်တွေကဘာကူးဆိုင်မှာလဲနော်တို့အသက်မှမဟုတ်တာတို့မိသားစုမှမဟုတ်တာစစ်အာဏာရှင်ဆိုတာတို့ရဲ့ကိုဂျိုးစီးပွားနဲ့တို့မိသားစုရဲ့အကျိုးစီးပွားကလွယ်လို့ဘာမှတော့တောက်ကြမဆိုင်တာအဲ့တော့ uniform ဝတ်ပြီးတော့เนาะတစ္ဆာခံနေတဲ့ကောင်တွေဘောမနေတဲ့ကောင်တွေခွေးတွေဝတ်တည်တည်တာဗောเนาะအခုလက်ရှိအနေအထားမှာကျွန်တော်တို့ဘက်ကပြည်သူတွေဘက်ကဂျေးရွာတွေတွေမဟုတ်ဘူးမြို့ပြတွေကိုပါကျွန်တော်တို့ထိန်းချုပ်နေပြီအထူးသဖြင့်စကိုင်းတို့မကွေးတို့ကချင်တို့ဘက်เนาะကရင်ပြည်နယ်ဘက်ကယားပြည်နယ်ဘက်တိတ်တည်တာမြို့ပြတွေကိုကျွန်တော်တို့ထိန်းနေပြီကျွန်တော်ဘက်ကအုပ်ချုပ်နေပြီကျွန်တော်တို့စီရေးရလဲအဲ့မှာချုပ်ထိန်းနေပြီဒီဘက်ကအရက်ဖက်အုပ်ချုပ်ရေးတွေလဲတီးချောင်းနေပြီဒါတွေကဘာတွေပြတယ်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့အောင်ပွဲတွေဖေဖော်ဝါရီလတရက်နေ့2021ထွက်လာတဲ့အချိန်ကလက်သုံးချောင်းထောင်ပြီးတော့လက်ပလာနဲ့ရင်ကိုကော့ပြီးတော့လက်နက်မဲနဲ့ကျွန်တော်တို့ဆန္ဒပြပြီးတော့တောင်းဆိုခဲ့ကြတာအဲ့ဒီကနေမှတူမီတူမီကနေအခုနောက်ဆုံးပဇင်းကိုရိုက်ချဖို့အတွက်လွေးကွာနေဝင်နေတဲ့စနေဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့အုတ်ချုပ်ရင်းနေမြေတွေရလာပြီဓာတွေကပြန်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့နောက်ကျောင်းကိုပြန်လှည့်ပြီးတော့သုံးသက်ကြည့်မယ်ဆိုကျွန်တော်တို့ဘက်ကဘလောက်ထိအောင်နိုင်နေတယ်လဲဆိုတာအောင်ပွဲတွေရနေတယ်လဲဆိုတော့ကိုကျွန်တော်တို့မြင်ရမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့တော့ကျွန်တော်ဆက်ပြီးတော့တင်ပြချင်တာကနော်စစ်တပ်ကကဏ္ဍနှလုံးတက်တယ်မဆုံနှစ်နှစ်တို့လေးလေးတို့သုံးသုံးတို့ပျောက်လုံးဖြစ်နေပြီလုံးပါပါနေပြီနော်တို့ရဲ့စစ်ဖို့ဆိုတဲ့ကောင်တွေတက်ပြီးတော့ရင်ဖွက်ထားတာကြီးဆိုမဲ့ကြည့်ကြည့်နှစ်နှစ်ချီပြီမနာဘူးဒါပြည်ဒီဘက်တက်ကပိတ်မိနေလို့ဟိုဘက်တက်ကလာမကင်နိုင်ဘူးဒါပြည်အဲ့တက်တွေကဘာလုပ်လဲဆိုတော့ဒီတက်မှတစ်ခုတည်းနဲ့ဟိုလဲပြေးရဒီလဲပြေးရနဲ့ဝင်မမြတော့ဒါပြည်ကိုတို့ရှိကိုထပ်ဝင်နေစစ်သားဆိုတာမရှိတော့ဘူးလူတွေကစစ်သားကိုသတွေးထဲယွန်းတယ်လောက်ထဲယွန်းတယ်အကုန်ဖြစ်ကုန်ပြီအဲ့တော့ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့သူတို့အင်အားတက်လဲမရှိတော့ဘူးဒါပြင်ကျွန်တော်တို့
Nizin di gong ni gu chui bie ni ya. Dai chong ni ya. Piong di ni de duru in a di ya. Tao ne chi. Gu su ting na di yu. Ga la rao. No ma jage ma. No kli wara ni shi de. No. Dan ya bido gila na pia dora ni shi de. No na gu chao bido. Ga bido. Se la ma yu bido. Ya pa gu bie gong ni shi de. Gong ni bi duru. A gu nao so jian ni de ha di ga. Duru ne sui ma zho miu ma se. No. They come over to a lot hardy, hardy vegetable. No? So I need how young. Torokura, a good mielavi. Mielavi, mielavi, no, tapido, pagwego yami. A lot of gongi, minogongi, no? Sequiri. Na minogu, biogenaga, minori, nounda yajaba. Pidubaku, koloma. Lena chaba, lewema. E nabiomen, not a kuga. Mino dagani, labido. Narubaku gula de chimal. Zagab yorail, la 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 la, your thing of yone. Mino a mago, me middle a mango below dra. Mino let a chat up, siam. No? Taka jenny to play malane. Will I be so you know? Naro debugger dama, democracy, san no dime, mino lone bulure. Taka lare gongs of your taka, tamuda buro, naro a yapamaro, lama lone. Aragula mino the rebegin. Aro, the gap yadanaga balezro, may I line do a throw up. Piolumhobu, no lena solution, Mabolumhobu, no Manega solution, no game in Yabama. Da do lena don't need. At all, decent query, tapido, what up yandalu. A nezo in ane, a danyazo lobis right. Julo pure, no? Hua usabido pure, chilo sara, no? Tegarigero, diganima, in ago machine. Tap yanibi, tap yanibi, tap yanibi. တက်ပြတာမှာသူတို့စိတ်ကြအပြင်းနဲ့ပြတ်နော်စိတ်ကြတဲ့အကြအနေပြီဘာလို့ဆိုသူတို့ရှုံးတော့မယ်ဆိုတော့သူတို့သိလူဆိုတာကကိုယ့်ရဲ့အစ္စတာမှာသိတယ်သူတို့လောက်ရည်ဒီမာနေပြီပြီးသူကသူတို့ကိုဘယ်လိုမှခွင့်မလွတ်တော့ဆိုတော့လေသူတို့သိလာပြီနော်သူတို့သိလာပြီစိတ်ကြပိုင်းဆိုင်ရလည်းပြတ်ရုပ်ပိုင်းလူဆိုတာက အေးရတယ်စားတယ်လူမှခန္ဓာရေးဆိုတာအကန့်အသတ်ရှိတယ်အုတ်ဒီတက်ကတော့လေနော်ကောင်းကောင်းလဲမအေးရတော့ဘူးကောင်းကောင်းလဲမစားရတော့အဲ့တော့သူတို့ရဲ့ခန္ဓာကိုယ်ကခန္ဓာရေကမရှိတော့အဲ့လိုခန္ဓာရေမရှိတဲ့အခါကျစိတ်ကလည်းပူကြတယ်နော်ဟိုစစ်ခွေးတကောင်တက်ပြီးတော့သူညီးတွားရတာဆိုနည်းနည်းရှိပြီမနားအောင်နောက်ဆိုလို့ရှိရင်ညည်ကြီးတဲ့ဝင်ရတော့မျောစာဖြစ်တော့မယ်ဒီကောင်လေ ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီပွဲကကျွန်တော်တို့ကနိုင်အောင်တိုက်မှာဖြစ်တယ်လို့ကျွန်တော်တို့နိုင်ကိုနိုင်နေတယ်เนาะတခါစစ်ခွေးတွေကကြံရမရတော့ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ပြူစောတီတွေကိုလက်နဲ့တက်ဆက်ပြီးလက်နဲ့တက်ဆက်ပြီးတဲ့အခါကျတော့လေကိုယ့်ဘက်ကအသာလေးပဲပြူစောတီတွေရှိတာလက်နဲ့ကိုပြန်သိမ့်ပလိုက်တယ်ကိုယ့်ဘက်ကတော့မှလာပြီးတော့လက်နဲ့အလှူပေးတယ်လို့ဖြစ်သေးတယ်เนาะတခါချင်းမှာဆို
င်းခွေးမှလည်းဒီကောင်ဒီအတုံယုံခွေးသေးဝတ်သေးသေးပြီးတော့မျောစာတွေဖြစ်ဆိုတော့ဒါတွေဒီအမှန်တရားပါဒီအကြောင်းချက်တွေကခုနကကိုကျော်လာဦးကသူစုစည်းပြီးတော့သုံးသပ်ပြလာတာပြီးသူတွေကိုကျွန်တော်ပြန်လဲပြီးတော့ဝင်မြခြင်းဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ဒါအပြင်เนาะကျွန်တော်ထပ်ပြီးတော့တင်ပြခြင်းလားဒီရက်ပိုင်းမှာเนาะဒီရက်ပိုင်းမှာမျိုးပြပြောက်ကြဆစ်စီရေးတွေကပို့ပြီးတော့အချိန်မြင့်လာရန်ကုန်မှာဆိုရင်အခုနန်းထိုက်အောင်ဆစ်စီရေးတကယ်ကိုနန်းထိုက်အောင်တကယ်နမ်းမေဘွားရင်တကူပဲဗျာတကယ်ကိုနန်းစံနဲ့ရင်နဲ့နန်းထိုက်အောင်ဆက်စားခြင်းမဲမင်းရောက်လိုက်နေစိုးဝင်းတို့နေတဲ့အိမ်ဝင်းကိုပြစ်ထလိုက်တာနှွာပလိုက်တာစစ်ခွေးတွေငုတ်တုတ်သေးကုန်ဆိုတော့အဲ့မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့တချို့ကတော့ပြောမှာပေါ့စစ်ခွေးလောက်ပဲသေးတယ်ပေါ့ဒါပေမဲ့ဒါကမဟာဗျူဟာရအရန်ရေးပါတယ်မင်းအွန်လိုင်းတို့စိုးဝင်းတို့နေတဲ့အိမ်ရှိအထီးကိုကြီးစံရောက်နေပြီသူတို့ကိုစောင့်နေရတဲ့ကောင်းနေစစ်ခွေးတွေအထီးကိုဒီဘက်ကကျွန်တော်တို့ပြည်သူတွေဘက်က PDF တွေ UG တွေမြို့ပြပြောက်ကြားတွေကနှွားနေပြီဆိုတဲ့သတင်းစကားအဲ့ဒီ message ကြီးကအကြီးကြီးပဲမင်းအွန်လိုင်းတို့ကောင်းတပန်းကြီးသွားပြီးတော့
tuh tuh kau jauh lah mami. Di sini sekarang ia yang jiba, no, nanti aku sesi. Tak kau jual lagi mah, no, aku kau bumbu sura kau, bumbu sura kau. Ani kau betul video apa je kau lihat, sesa ni, lama mah, no, so daria bahagia dah leso. Di kau ni beni ani ni malam jom dobu. Di taka kau ni jenawa solusi sesi esok raga, ho neza ya doma sesi. Agua naya nama semi bim seni. Di kau ni di pidu alau ni jenai cai buaya ni ya, pidu ye janduri. Ado di kau ni ya buah di beni ama ni ni di kau ni malam jom dobu, pidu a jauh semua. Nau yang kau mula we mende, no? Kuai belai. Dari ga bahari ko piat dale suru, nyop piat piat jaru ye swan. Nanti aw sisi ye aw mimuri. Dari ko piat. So dari di bidure ko sejak kuat dan asid lu. Jenaroh di maccha ekan nango naima pshet ye suru. Cima do dres gaji gule tesam la bare. Tapi ko balai suru, guna ga nanti aw sisi ye desai jebai me. Mengeladung leda ka sili ini ko, mobil leda ka sili ini aku dohne apa je lagi. Macam mana you kan? Dohne apa je lagu ha, no? Tapi kayaanu dongguaru sisi ini asyik dia nyaji be. Soalnya nyamabi anama, no? Nyamabi anama. Jenaruri baga, pobiro sisi ini, pobi nabi, taksi di pobiro puanane. Tapi aku pobiro tuja raga, no? Bagus apa? Pobiro seni bini cebian lah ni, no? Amnya lain boh aku susu sekui ni, yang no aku bagus tu ni, no? Jenaruri, yang ni macam ni, aku siapa ni? Bagus apa kat Taiwan ni, no? Sekui ni aku main sura belajar, tu ni, no? Nalaga jero sekarang ni winter belajar tu ni, pobiro jalan, ada cungu biro cila lusi, nyamabi anama. Nia anama sebuah ni, sih. Ada jenaruh bidur ini ni, di lo ada baby lo type buaya ni ni, jenaruh ye PDF ni, LDF ni. Jenaruh ni tema buah ni pesan ni jari, jenaruh ye tu ye kau ni. Ada ku solo bidur, federal ye demokrasi ye, tiang ni ada mu atua ku, ada pesan ke jari, jenaruh ye azan ni ni, tak tare si jauh jenaruh jaja mah, siapa ni? Jangan lo jenaruh di dalamah, dalam dalamku juga jenaruh lupa jamai. Nau di cing, tegak aku semua ni, federal demokrasi sana jitu tahu ni kaji. Jenaruh ini alam tuju dalamah piaujam. Di cing mana jenaruh ka, yuajadi, yimajadi, apa muka mana? Di melayu ni dekwa, nyamabi ma, aisy kiri beroma, lenda ni bojano mea. Nyamabi ma beroma si anak sana tapiro. Kau macam awal lah, jenaruh ini amnibat si mungjam. Jenaruh di dalam buah seni ya jadu alu biar. Doye, taksi ahong ni ku jenaruh ni ada yang apa? Melayu lain sura kau ah, kuyu, niau kai mereka, tu anak di melayu sura sih, baham sura mereka siapa? Di kau tu ada siapa juga yang lain masih ramah. Jawabnya jangan sih lama. Tajam lo diganga, nak songkut lagi diganga. Suangku mayang, suangku yesa, jomba, lama siapa? Nak songkut di tu ye sekui ni, ye kui ni ku tuju dua mah, biru ku yesa mah siapa? Belau dia aku diganga yesa dale sui. Nusu kli esui kasa, yang ni biru pansi ni, no? Nebat dia mah, no? Jangan lo LDF ni. Biar jari cuaca dihari mah, Januari tu, tukar ni esok biro, jangan lo di biar jari jangan lo dolar ini baru tukar ni esok biro, panen luda time je dong ni, ni sahaja, tapi sahaja, asalnya la misio dale, takah darul la ni tu, gua dong ni, no, Januari tu, ini tu misio ni, badai esok ni le misau, aku lawu biasa ni misio ni, luna ini baru bongje cha. No, family ni biar jari solusi, ni saja, tak de.
lau dia orang ni kau ni ka, boleh video yang mana jadi. Ado jenaruri, dia kau ni kau majaya am pelan bodi ni le, sekuai ku, mangsa am apa cede, suaca am apa cede, ya am jenaruri kau, piokca dia am apa cede. Dah jemur jenaruri biduri, alu subang suai ane, dia tak boleh ku jenaruri, waimiro, dani lani waimiro, tak boleh ku jamai suai. Jenaruri am boleh ka, am yang zongu. Yasih mah cede, lesi jenar semua dibaca kiri. No jenar ini, awam beri ku cici lah. Jenar ini belau ti awam ini dale. No, jenar ini biduri pati subang suari. Dah jamu di asing ku jenar ini setengah mah cede. Jenar ini mari ha, kau yomi mah bu, siami ke tu be, asing tengi ni ni, dalam ni dia duri cede. Jenar ini ha. Ang buaya si gu yang beramah nama sok lama tu, tak yeba macam mana, tuh macam apa ni, tak tisisi suhaya tu dah ni, jono ruah tak buaya we men lumiori, siapa dia? Dah gu jono ruah dia jam apa siapa ni? Dah gu jono ruah sabi cengjam apa siapa ni? Dah jam lo jono ruah biduri gu tapi jono dia jangan aga, di ni so jono dia jangan joni, no, nampak dia jangan di sini. Jenaruh itu le, ye boleh panjat hari aja, no? Sekuiri ye, no? Mandat ina, sekuiri si dia ni ana, madu apa ni? Wuwe sama, sekuiri ye jemat ina ma, mani apa ni? Wuwe sama, di lo ni je apa ni? Dolai ye ma, bukan bawa lu, ya bare? Tapi jenaruh dolai ye boleh, no? Tapi boleh ni jare, terus ni juga jenaruh, naik dalam gua mio kujab lu bare. Sita dia suraga, pasal yang gong mana, no? Lalu saya jono ru dolai ima, nengah dekaya aku ni suraga, tak mesti bawa. Jono ru nyamari kau cuci, kuni di jari kuni bersih bawa. No jono ru mah biduri, jono ru PDF di LDF di biar biar jari. Tapi boleh wujud ni, no? Lena kau ni luju ni, cheese ni luju ni, no? Tororo ika atap ku pisa bu sendir. Di lomio jono ru ye. Tu ye kau ni juga, luar ni deh, lana tu, cheese ni, yekari, sewari, dari ko jono ro biduri ka, asyeh aku mesti ambilan pumu biru, tabang kuni beja bu luar ni, tapi jono ro ni, no sejai je suraga, di dalam dia lumiau, no asada di lume, arah ni juga le jono ro biduri ka, belo ni ni kuni lo ya mle surai hari, masa asada tau suruh sih, jono ro acang dan hararu, no naga jero jono ro Di acara ini orang dulu ni lembab ya, pido ni, jono ro log tabir orang touche, nyobia boleh tigo, jono ro, tak boleh ni ka, seni lah bisoy, jono ro ya PDF ye boleh, LDF ye boleh, no, naga jono nyobia pelajari itu aku, ini ni ka, dulu ni ye, ini ni ka, dulu ni ye, miba ni ye, ini lu, jono ro ni, cuma ekhan yang bulu le, kunci pen yang bulu le, sengsara yang bulu le. Dah bingu, jenaruh. Tenen ini senap dia jenaruh tu yang kami sihir, nyobiari adidi mah sihir. Turun ni kalau adede ayah ladu bibi ni, acengka gangu sah. Tenggelam ni jenaruh acengka dia jalu alung alih biru, kolong taja. Jenaruh ini caja me sura acengku, turun kalau ladu bibi ni sah ni de. Turun ini adua luar ni de lana juga le, jenaruh a jodin susang pesenja mah siapa le. Jangan lupa jono tiba aja naga jono rumah mari di dajama, tolong dajang ku senyawa jame, jono yang dugu jono gua lomba ku nyece biar kalau miamu, ambuai ku le jono lomba ku nyece biar kalau miamu, ambuai ku jono yang dua jame, jono subang suan ada tak, tegak ku jono ambuai ku le tegak ku yang doma, tiga ni ni, tercehi jono rumah mabi ma, tegak ku semanek. Federal demokrasi sana itu di tahun biar, jangan rey dah jemah tu biar jemah, jangan rey ngezengah biar gaya ni, biar rey lu, tapi jangan rey ma biar bini anggaya ni, dah jemah rey lu, arah itu aku jangan lu aduh cah biar, biar biar dah jemah buat aku senyawa jemah, dah jemah lu jangan ni gongjo ni ni, jangan rey naik gong naik mati jari. Sekuai-sekuai ni, tak jangan show ni deh.
that time piani, quit the what they pay me do, quit ye what ye piani yare be, a good quenu, walu, a pangani yare, Tajamlo generally, nine out doajami, a jirobo, mocha ango army.